Evet Doruk Çağrı, bu kitabı inceleyelim seninle birlikte. Doruk'un en çok sevdiği hayvanlar. Evet, o bir civciv Doruk Çağrı. Köpeği gösterir misin bana peki? Aa, o da bir kedi. Evet anneciğim, ne kadar tatlı değil mi? Evet, ne kadar şeker. O da bir köpek. Peki bana ördeği gösterir misin Doruk Çağrı? Ördek nerede anneciğim? O ne, o bir kedi. Evet anneciğim, bir kedi. O bir ördek. Aferin oğluma. O da bir ördek. Civciv o. Ne kadar tatlı. O Magic. Evet, koyun. O ne? O bir at. Çevirelim bakalım başka hangi hayvanlar var. Ay, ne kadar güzel. O bir kaplan. O ne? İguana. Peki burada papağanı gösterir misin bana, papağanı? Ha, göstermek istemiyorsun, tamam. Aa, ne kadar güzel hayvanlar var. Bakayım, o ne? Evet. O bir pelikan. Renkli kelebeği görüyor musun anneciğim? Bak, bu sayfada kelebek var bir tane. Gördün mü kelebeği? Nerede o kelebek? Evet, o bir zebra. Bak Doruk. Penguen. Evet oğlum, ne kadar tatlı değil mi? Doruk Çağrı penguenleri çok seviyor. Evet, penguen. Evet anneciğim. Sen penguenleri çok mu seviyorsun Doruk Çağrı? Evet anneciğim, o bir pengi. Evet, penguen. O da bir balık. Balık anneciğim, ne kadar güzel. Evet, denizlerde yüzüyor anneciğim o. Bak, bir kutup ayısı görüyor musun? Bu ne? Aa, pengi. Penguenleri çok seviyor Doruk Çağrı. Orada balık. Evet anneciğim, o da bir balık. Balıkları evet yüzüyor. Evet, yüzüyor balık anneciğim. Ne kadar güzel hayvanlar varmış. Bir sayfa daha çevirelim. Aa, bak burada da hangi hayvanlar var görüyor musun? Uğur böceğini gösterir misin Doruk Çağrı? Evet, orada, aferin oğluma. O ne? Aa, o bir kanguru. O ne? Bak, bu da